Tripur Khotriyo Somajni mungwi kwbangma jorao thwngrwng thwngwi tongo hwnwi silchawi koktisalo Tripur Khotriyo Somaj kaisa kokthum panda khlai kok phirokkha. Tripur Khotriyo Somaj thwngrwng bodol bai mungsaobo gwdaljak kwrwi. Lukusong raida rwgwi chongmari phaikhe vote rwo. Tripur Khotriyo Somajni naharmung dophani tangmung twimung tei hukumu mwthangwi narwknani. Hoda dophao baksa kaham tongo, baksa ba kha sitrabo tongo. Lukusong raida rwgwi janija thwngrwng thwngwi mano, haiphano sakni kahamni bagwi hoda mothani mung nawi sitra rwma chaya hwnwi kok phirokkha. A salni kokthum pandao manjakha mothani Vice President, GS tei Organizing Secretary. Kokthum pandao srai srai kok phirokkha mothani Vice President. Khulumkha, ang Tripur Khotriyo Somajni General Secretary. Oro chini logi tongo chini Tripur Khotriyo Somajni Vice President Doctor Biswajit Debbarma. Aboni logi tongo chini Tripur Khotriyo Somajni Organizing Secretary chini Pritimal Debbarma. Aboni logi tongo chini Swrwng Bodolni President Riyad Debbarma. Chwng tini press meet khainani uddesho wngkha ba tini press meet khaina nangmani karon chini Tripur Khotriyo Somajni mungwi borok kok silchawi tongma bagwi chwng tini oro press meet ma khlaikha. Hingkhe o press meet khaimani eiya je chwng kuno political ba rajniti dolni bagwi ba rajnitini bipokhe abo ya. Tini tamo karonwi Tripuri Khotriyo Somajni mung bai tini protek jaga rajniti dol bai gwdaljagwi tongkha ba rajniti bai thwngjagwi tongkha, a karonwi se chwng tini oro press meet khlai laimani. Karon thanaio chwng kwbangma nukha comments je Tripur Khotriyo Somaj ahai, Tripur Khotriyo Somaj irai hinwi. Hingkhe o chini Tripur Khotriyo Somaj wngkha pura puri babe rajnitini urdhe, ebong chwng rajniti bai gwdaljakya. He, gonotontro deso chini kebo ya kebo no to chwng vote rina nango ba vote riwi tongo, abo alada bisoi. Phiyaba chini Tripur Khotriyo Somaj wngkha pura puri neutral ebong pura samajik, karon chini naharmungno tangmung, twimung tei hukumu. Hingkhe ang tei bisi saliya, chini Vice President abono pura briefing rwi sai khwnarwmani. Ao, omo chini somajno rwgwi dal bidal jeibabe kok silsalaijakmani, omono rwgwi tini chwng press media bondhurokno ma nuhurkha. Puilano tini phai manjak phainai je press meet ni bagwi phainai, phai manjak phainai joto adongrokno norok jara jara Sarang Chati hindi, Kok Tripura hindi, Times Channel hindi, Koktoma hindi, norokno ang puilano belai kha kaham ma yapharo. Puilano khulumoi chini Tiprasa bosong Poncho Tripuri jotono ang bwsakangni Kali Puja tai Dipaboli ni ang kha kaham yapharo. Puilano Kali Puja ba Sama Puja jesa phano hindi, ma Shoktini je puja thangnai osa mwtai thangkha. Doso Bidyani je mwtaini bisingo ma Kali wngkha Kalika Shokti, Sundi Mundi bodni karone Kali Puja purano nukjago. Tabuk chini somajo je oroi poroi bibhinno oposhokti phainai, bibhinno bhabe Tripur Khotriyo somajni mungge dal bidal je kokrok silsajak tongmani, omo ang ani je nijini bektigoto bhabe plus somajni hoite ang je bujimani, mo kunuya borokni bisingo je osur bhab, je oposhokti tongo, protek borokni bisingo kahambo tongo, hamyabo tongo. O hamya bhabno khibina bagwino chwng osa mwtai khaio, Kali puja khaio. Protektano shoktini aradhona wngkha bisingni kahamno chwng sakao poriskar khai chana rinani, omono wngkha Shokti pujani mul uddesho. Tinini press meet o je thangnai koyek din doira chwng nugo je Facebook rogo Khotriyo somaj jotono sunghoro chwngno, omo bo Khotriyo somaj? Omo Dilip Debbarmani Khotriyo somaj de, na boba sabo, norok ba sabo? Asole bekti bishesh ni bumung ang khuna naiya, phiyaba Khotriyo somaj omo Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur 1930 o je songsai kwlangmani, bo je uddesho twi je thinango aphuruni time o jerokom rajtontro ulo tai tonglak, kajei chini somajo oroi poroi nangano hinwi nai bo somajno rakhina bagwi bo je songsai kwlangmani, bo je establish khai kwlangmani, mo kunui kacharo itihasni patao omo thang paikha, bibhinno andolon, bibhinno mane rajtontro hoite gonotontro phaikha 1950 o chwng thik no omo, mane projatontro divos hisabe chwng palaijak kha ba palaio, phiyaba Tripura o chini bororok oroi poroi babe je thangnai 70 bosor thangmani ulo, i thangnai 2008 o chini manganang Bijon Karak, chini Doctor Atul Debbarma, pediatrician, bo swi kwrwng. Aphuru bo chinta khaikha je chini borokni oroi poroi somaj chetonani obabe hoitoba mono chwng jodi somajno ragrina hinkhai thik o adorshono naharwi nai tangmung twimung hukumuno chwng ma ragrinai, aboni bagwi bo Tripur Khotriyo Somaj kaisa songcha hwnmani. Omo 1930 ni Khotriyo Somajni je beremo, je motadorsho, jeta naharmungno rwgwino omo khlaijak phano boni constitution kisa alada. Tam hima khe 80 bosor sakangni somaj bebostha bai tabuk tei kisa phero. Tabukni chinton phero, jehetu aphuru rajtontro tongmani, tabuk gonotontro phaikha. A hisabe chini je mane emblem bo rijak kha je tangmung, twimung, hukumu. Omono rwgwi 2008 hoite chwng bibhinno bada bipottini karone onek kosto mankha, 14 bosor cholikha. Kunui kacharo 2018 o chini bisingo no, chini takhuk okra songni bisingo podni kisa lub phaikha, karon omo jehetu rajnoitik dol ya ba samajik dol, eki podo bisi din tongwi maya. Aphuru podni karone chairman pod jehetu chini constitution o kwrwi, phiyaba aphuru 2018 nukjakha je na chairman tongna nangnai, karon boyosko jara, jara boyojesto somaj chetonao jara aswk din samung khainai borokno to rehabilitation ma rinai. Omono chinta khlai aphano aphuru chini bisingo kisa oroi poroi nanglaima karone aphuru duita part wngkha. Je part ni mul part sabo omo lukurokno nugwi tongo, karon tangmung, twimung, hukumu jeta main chini je motto, omono chinta khainai chwng jeta tabukbo twi duloi tongmani, kunui kacharo 18 jeta wngmani, borok khai dopha bai dophani, dophani bagwi, for the people, of the people, by the people. Mane boni je motto purapuri alada. Omo khai mane rajtontro, mane rajniti bai milijak kok. Chini for the people, of the people, by the people constitution ni kokno purapuri change khlaijak kha, jodio chini logo bebohar khlaijago, kintu chwng kuno somoi chwng khulumkha hino oro hambai rijak. Jai hok, omo jani je constitution onujai wngna, tobe chwng kha khlaio chini bisingo jara Tiprasa, jara chini wathop maninai, kharsi mwtaino jara maninai, mane jara para kernai, luku samung khainai, jotoni bagwi chwng samung sabo khlai khlaiya, abo to somaj sio. Tabuk chini bisingo alada khe kuno wngkona kwrwi, sondeho nangna kwrwi, jara somajni siri sitini hazar bosor romwi jeta chwng lampra wathok ri phaimani, 14 debota jeta palai phaimani kharsi mwtai, tai chwng sara bosor jeta chwng Mamita, Gorian simi chengdi, abono lo Mamita, tarpore Hangrai, Buisu jeta chwng palaio samajik bhabe. O riti niti no jara twi tongnai, bono Tiprasa. Oro kuno jara rajniti ni chinta khai, akhonai rajniti line o thangnai borok thangdi. Kintu rajniti o jara already press meet khaiwi nai kaisa rajnoitik bodolo hapjak borok. Tangwi press meet khlaina nang i bumungo, omono chini durbhagyo. Karon chini nijini takhuk okra bo ek somoi tongmani. Tabuk chini takhuk okra phano boni je tongmung, boni sartho, nijini sartho siddhini bagwi boni je bichar dhara, omo poriskar sijago. Aboni bagwino Facebook o bibhinno bhabe somalochona khaijakha. Durbhagyo omono je omo hai takhuk borok ek somoyo chini logi tongnai, othocho somajno sabaikha, Tripura Khotriyo somajni mungwi tabuk bo sitra rina bagwi bibhinno bagwi boni bektigoto boni je uddesyono choritartho khaina bagwi bo press meet khaio. Phiya media bondhu song norok phaikha, tini norokno ang share khaina norokni through te joto mthai ang i message no ang rohorna muchungo, rina muchungo je somajo, somaj, somajno, somajni je chinton wngkha chini je 13 number je schedule constitution o customary law, customary law provision je amchaio je jonojati gosti jeta hinjakmani Hindi bai, chwng je mukchak rok, chwng jara songduk bosong bibhinno babe bibhinno bumung rikhana, kintu chwng je Tiprasa, bui jesa bumung phano rithun, kintu chwng kathar. Tam hima khe chwng nijini ri tangna rwngo, nijini bumul bai chwng bumul saya hwnwi chwng ri takoi kanna rwngo, chini chamung nungmung puro puri different style o chwng 20-25 ta dish tongo chini, ebong chini je mane riti niti puro puri unique, mane kebo bai miliya, moulik abar separate. Jei karone customary law provision songbidhano 13 number schedule tai 342 number schedule onujai omo chuno ST hisabe 1952 o swikriti riwi chuno je facility rok rijak kha ba chwngbo nai tongo. Phiyaba a bisingo 13 number schedule jeta je customary law songbidhano swikriti rinani kok, kintu chini area ni je thangnai 1950-52 hoite tabuk jora je sorkar gonotantrik babe 71 o purnango rajyo wngmani yagulobo tabuk kintu customary law chuno rijak ya kho. Mane songbidhano customary law provision tongo, phiyaba oroni government jotokhon porjonto mono mane codification khaya kono omono approve khai ha wngkoni governor ni approval maya sak o custom no chwng maya. Jodio Jamatia hodano rijak kha hinoi TTAADC dabi khaio, Reang ni process o tongo. Kintu morok sudu kagoje potre siko. Customary law provision 13 number schedule o je dhara swijak, a hisabe ba oro je 342 o je ST ni under o je manwi rok chuno rina tongmani, tao bo kintu omo governor sohoi approval jeta je raida o chwng manna tongmani, abo maya kho. Abo mankha khe chwng samajik babe chwng swikriti chini hoite, chini somaj ni hoite jeta chwng rinai, marriage certificate hindi, ST certificate hindi, birth certificate, death certificate, omo joto rinani odhikar chwng mannai. Jodio omo lamao kisa somoi chwng pal khe united samung ma khainai, phiyaba chini somaj chwng chesta khaimani yagulo bo chini bisingo eto dal bidal o mane bangtugo khangrai rok jerokom kaisa tei kaisano biko o yakonoi romoi narwkma hai chini Debbarma hinjaknai title asole title se Debbarma. As a community base Debbarma ya. Koyekdin age ADC, TTAADC hoite CEO ni signature gwnang kaisa chwng nukha. O notification ba o memorandum bo onek bhul, chwng obono protest bo khlaikha. Tam hima khe oro Tipra, Tipra hinoi kuno, Tripura hinoi kuno community kwrwi. Tripuri wngnai abo. Ar tei kaisa 9 number tei 8 number o rijak kha Debbarma. Debbarma kuno community ya. Community as a Tripuri, Tripuri ni under o sub community wngma. Hingkai mohai bul bal nukjago. Jai hok, tinini mul mudda kok wngkha Tripur Khotriyo Somaj, somajo bibhinno rajnitini borok oronino achaio, orono thuio borok. Somaj, Tiprasa somaj, thangnai hajar bosor doira omo choli phaimani, oro koto rajniti phaikha, koto thangnai somaj, kintu o somaj to chwng aphuru bo chakri chao, aphuru bo chwng mosodeng chao, aphuru bo chwng Jebabe tabuk chama hai brema bwtwi awandro chao, tinibo chao. Je palaimani chwng tinibo omo palai tongo. Kaje chini somaj to poriborton wngya ble. Abono chwng Maharaja bai bo malaikha, malaiphuru Maharaja bo chwngno sakha je chini bubagra je somaj somajo tongwi, kintu rajniti somajni tola, somaj rajnitini urdhwe purapuri separate chinta bhabona khai twlangdi. Obo kok kaham. Phiyaba tabuk tamo nukjak je Tripur Khotriyo Somajni mungwi ekta bishesh songothon involve wngwi akhano bibhinno program rok khaimani omo ekdom chaya. Chini apotti hinkhai somajno somajni identity o tongna ridi. Karon somajo jephuru rajniti hapnai, omo kuno dino united tongya. Karon somajo bibhinno rajnitini borok tongnai, aro kacha, kuphur, kosom, INPT, da, korat, bupar, bibhinno rokom tongo. Kaje somajo jesa borok bo tongnai, phiyaba i nogo jemon chwng juta khulogwi hamma hai, mondirni kuno mandobo jemon chwng yakalap chwng tola khibinai, chini je babona, atto, bichar, sartho chwng jemon juta sorup chwng khibiwi akhoni mondiro thangma hai, omo haino somajno bo chwng pobitro kwthar tongna uchit. Jani je bhabona tongmano, kintu somajo Tiprasa khe bo Tiprasa somajni no bahai khe bwskang agogrinani chinta khlainani bagwi ang koyo jotono, ebong somajni subuddhi, bichar somponno, susto nagorik jara, borokni thene koimung, chwng nijiran bisingo bumung twiwi omo hai khe seklaima hai wngmani chaya. Jara somajni line o tongnai bo somajni line o tongthung, jara rajnitini line o tongnai bo 8-10 ta rajniti tongo, tamo obhab kwrwi, noksini bo rajniti tongo, he, bibhinno khum bubar tongo, da tongo, obhab kwrwi, ostro sostro bai bo bui rajniti khaio tamo, bathai bai bo khaio, bubar simi. Je jani ichha mote bo khaithung, kintu jedino somajni bagwi achuknai chwng jotono soman, somajni chinta kahamni bagwi phaidi chwng achugwi kok salaiyano, abo chawano. Tei kaisa ani koimung somajo, jotono swrai Tiprasa somajo tabuk drug addiction eto sitra bhabe thangnai saptao Omorpuro chini Tiprajwk, chini charai bwsa semao bo phaijakha class 7 o borti, taklai class 8 o. Bono HIV positive. How come? Karon bo bwrwi bwsa chwng age chwngo je chala bwsarok soitan, borokni simi drug abuse, omo hai khe drug, wngkho bai syringe bai namani hoito hoito HIV wngna hin tongo. Ta bwrwi bwsa bo involve. Omo somajni sitra manwino twi phaidi chwng pal khai unitedly kaham bai chwng chinta khaiyano. Rajnitini line o tonma chao, phaidi somajno kaham khaina bagwi agok lainai. Nijeran bisingo bichar hamya twiwi sitra riyawi phaidi chwng kaham bai phaiyano. Ar rajnoitik babe bibhinno issue tongnai, abo chwng somajni hoite sayawi, abo je rajnitini je line ni spokesperson tongo, media person tongo, borok sathun, tamni ang somajni bai abo protest khainai, ani abo ani bektigoto obhimot. Nwng saka thasingo Maharaj bai malai bukha, Maharaj saka politics ni slai urde somaj. Norok abono mani choli tongo tabuk. Choli tongo. Aboni yagulo bo thangnai hosom bojongo jotono ringkha, joto khe ringjakha na ringjakliya. Tangwi nukliya joto. Abo chwng je saimano mote thanai hosom bojonto Maharaja abono naikolliya no. Karon baro je nukmani motabik borok tamo saka Hoda Council ba o je chini Dilip Babu songno abo khlaikha. Abo boni tatal manjaknai bo manjaknai hoito borok chwngno nimantron riliya. Tobe chwng personally chwngno raja bo kuno din apni khlaiya. Thanaio jephuru suruat khlaikha, abo to raja chwngno direct phone khlaiwi chwngno invite khlaikha. Chini EM Kamal sir bo chwngno direct invite sa, bo wino invite khlaikha. Acha, Council of Tiprasa Hoda bai abo luajijak khna hinwi samani abo bepar ta. Norok Council of Tiprasa Hoda o kwrwi da? Council of Takhukni kok thik no. Hoda Council jeta Tiprasa Hoda of Council, Council of Tiprasa Hoda. Council of je Tiprasa Hoda, semao jeta formation wngmani. Omono twiwi somajni bisingo tao bo bujinani kisa sondeho tongo baksani, ebong chwng je simani mote tabuk je Jamatia Hoda, borok bo aroni nokhorwi phaikha. Jodio agini sema joratwi jai tongnai Hoda okra, borok laisuo kintu tatal jara borok support o kwrwi. Omo Hodarokni bisingo jodi kuno sondeho tongkha khai chwng achuklai kok salaiano. Kintu tinini protipatto bisoy moya. Omo tinini wngkha Khotriyo somajno twiwi. Tei kaisa swngmung tongo. 2022 ni April maso Buiso ter palaijakha Katalrukma Komolpur. A jaga Bubagra His Highness Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo nije khuk baithang dol dos bwskango sao, ang se Khotriyo somajni yaphang. A Khotriyo somaj bai norok kwswngjak da tong na bumtwi? Ebere thik takhukni i proshno phaiano ang uanakha, mane ang agino babikha. Tobe proshnota ang Kok Tripura ni hite kisa bisi asamani jai hok, bo tini onno dike refer khaikha. Motwi proshno bono bisi phaikogo. Jai hok, omo i proshno wngkha, tabuk chini kisa poriskar wngnani somoi phaikha je Bubagra Maharaja bo ki somajno somajni level o tonnai na somajni through-te rajniti tubunai? Omo boni thene se. Omoni uttor chini Maharajani thene no wngnai. Omoni uttor rinani moto ani samortho kwrwi, ang khub chikon borok. Phiya, bo bai chwng pas bar achukkha somajni riti raida twiwi Maharaj kintu poriskar sajak, norok somajno somaj hisabe tondi, rajniti bai somajno ta sabodi. Omo kintu Maharajni thani. Chwng jeta bujimani meeting rogo jeta siddhanto, phiyaba media rogo jebabe Facebook rogo nugo, Maharajano idaning nugo, onekta o Dilip Babu songni karone de saimiya, karon songo duse luha jole base. Maharajano sujug nana bagwi de bono involve khaikha abo Maharajani sisi. Acha, nang duita Khotriyo somaj o thangkha. Tiprasa rok tabo jara Khotriyo somaj o tongnai rok. Sabono borok punto chanai? Nono da chanai na tei khoroksa rok da chanai? Tabuk Tiprasa, especially Debbarma, Tripuri jara. Borok jara toktwi bai jara goria yakung sunai. Borok toktwi bai goria yakung sunai no borok biswas khainai. Tabuk sak jora ochai raida o poultry tok ni bwtwi bai to yakung suya. Hingke jara poultry tok ni bwtwi no jara sikriti rinai borok bai hingke borok o loskor ni system o thanai. Kintu chwng kintu desi tok ni bwtwi bai chwng yakung suo. Kajei ang asa khlaio lukurok bo tabuk bo tok bwtwi bai no suo, je jaga jib purus prokriti tok to gana. Ar poultry ni tok to khumpai rimiya, bo bai to puja choliya. Aborok hingke poultry tok bai ya? Abo hima kok ya. Kintu jara sarai sarai, sarai sarai mane tamo, parani chokdri, hangkor sordar, state level, kasaro moyal sordar, ei charta level. Hangko mane chokdri jodi bihik jodi wainchuk hingkai, chokdri chaide man bo para. Norok no sadi, nwng jodi Tiprasa para norok to ma thango. Bo jodi wansa bihik hingkai chwng bono, bo parani borok, bo Tipra chao, chamung nungo, kintu bo chokdri chaimiya. Bo jodi ramda hingke bo chaide man, chaimiya. Bo jodi mane wngko o bedi o twi rujak ya khe bo chaimiya. I tin charta niyom jodi chowdhury ni thene hingkai, up to raja level o de ake haino bichon Bir Bikram Manikya Bahadur rok tongmani. Chwngbo haino chwng je tini por chanai chwngbo khari kaijak ya. Chwngbo kintu hai kheno bedi sungoi bo hai kheno kaijak jak. Chini ani bwrwi to wainjak ya. Kaje ang to sai ta ang GS bo tongkha aboni bagwi. Kaje o raida ani ichha bai ya, sini sitin simi o raida bai choli phaima se. Tabuk kisu ongso borok nijini pod no je ang samani, bekti sartho nijini pod. Pod koroi se constitution o chairman pod sanamkha. Parao se chairman ADC village o khanamani. Kintu tabuk tini bo ADC chairman ni haino Tripur Khotriyo Somaj o chairman podo bui chalai tongo tabuk. Hingke ta pod ni bagwi jodi somaj no khagwi khiba khe abo borok bepar. Luku no chwng suffer khainai rwya. Acha, wanjwi rwna lakha khe Tripur Khotriyo Somaj tongmaya. Na, na, na. Bo Tripur Khotriyo Somaj o tongmanai, kintu Chowdhury chaimaya. Chowdhury chaimaya. Kaisa pod maya. Oi je podo khe bo. Sir, Bubagra no twinai nwng thaingo jodio rajniti bai borok gwdalwi kok sao hwnwi thaingo kok siljakha. Bo, Tripur Khotriyo ni mung nawi je politics ni kok no kahor kahor. Nini proshno ani apotti to, ang Bubagra no hiya. Na, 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 ani proshno tong kho, complete kho. Hingke salkia swkang politically je bo khorang tisa thangtini Pradyot Kishore thwika, o je line kaisa slogan. Ono twi borok reaction rwkha, norok le kunu sana de tong. Borok ni abo norok ni apotti. Je kunu somoi rajniti ni bo grammar o tongna nango. Ang rajniti ni borok ya. Kintu as a human being, prottekta ni no ekta protocol tongo. Prottekta ni no ekta boni ekta frame tongo. O frame o tongwi somaj jemon chwng somaj no twi tongo. Rajniti bo, rajniti ni line no barwi thangkha kai, ei to toklai, suklai, bulai, ei je sullai, ei sob manwi rajniti danga, mar danga wngo aboni karone. O bepare chwng jodio tini oro kuno ang comment riglak, kintu omohai bulai, toklai ba jeta contradictory kuno manwi thwiya sakang thwiyo hinoi. Omo tabuk nwng sungkha ba masa koyekdin age khoroksa thwiya, bwrwi jukno bo to sogoya konai kablai, kablai koklai khe sima rogo sokka. Borok kathangno khe sokmai ba. Omorok wngkha borokni tongmung chwng nai. Omo joto somajni duseno, chini dus. Somaj chinton jephuru protiti somajni borok daitto sil babe abono palaiya hwnkhaino somajni bwtwi rajniti jara thangnai rok borok atwi wngo. Somaj aboni bagwi chwng rangna dorkar. Sabo busuk jora twi sanani odhikar tong. Ani bukhugo kok sana rang nangya, mobile o kok saphuru to rang tanjago. Kok saphuru kok sanani bagwi rang nangya hinwi je chatwi ang sanai, omo bo kok. Kaje contradictory kok hoite avoid tongmani cha. Belai, nwng belai kaham no answer rwkha, answer ma hinwi rwkha je rajniti jehetu somajni tolao tongo, aboni ang nono ma swngma kok se. Rajniti rok nini cherai rok khai nono ma swngnai bwle, nwng tamo wngjak abo se. Answer kaham no tabuk hwnkhe customary law ni kok nwng khaino sanani chai tongkha, omo bo tini issue no bwle. Customary law no nwng jodi khaiwi kok saka, ADC o bo naiwi tonglaio, ayang je council tini borok nai tongo, norok bo nai tongo. Problem tam tong? Norok tabuk jodi saida mankha, tamo wngya wngwi tong? Problem, somosya wngkha, chini Debbarma gusti rokni bisingo eto mot banglaio. Bobo dabi khaio, bobo dabi khaio, kintu ekjak dabi je ekta uniform babe o custom no chwng manio, mono ma rinai. Omo hai khe eki unitedly chwng kuno andolon khlaijak. Omono main karon. Jamatia hoda manphuru naidi, borok population hoito 90 hoite 1 lakh, kintu borok 15 hoite 20 hajar borok, borok ADC thangwi akhoni borok aphuru ni je TTADC ni CM Radhacharan ni borok deputation rikha. Jodio chwngbo Khotriyo somaj hoite chwngbo 2000 thangkha aphuru. Omo haino kaisa somaj no narwkna bagwi tei kaisa somaj chubachu obossoi dorkar. Karon somaj ekok babe to thangwi maya. Joto bai pal, pale mule no thangmani, thangnani bumungno to somaj no. Uansukma rok to tongma khe thangnai hwnwi no. Na tabuk sakung ya kho sakang chini somaj ni ei je hamya chinta, Ma Kali, chini Ama Tripura Sundori ni thene omono naio. Chini bisingo, Tiprasa bisingo je bibhinno sitra bhabona, o bhabona rok hoite chuno mukti rithun phainai khanani puja o. Nini mote sorkar thikno tongo rwna bagwi tiyar? Nwng chini bisingo se chaya hinwi sa bwle. Na, na, na. Sorkarni problem jodi kwrwi hinkai, bo to 1950 no ri mankha bo. 1950 o a B R Ambedkar jephru customary law riwi nai, jephru Songbidan December o borok 23 tarikh o hinka je omo chalu khai mano soi rikha, January 26 tarikh o soi, December 26 tarikh o soi rikha, ulni talo 49 ni, 50 ni January 26 tarikh o hwnkhe tabo jonosadharon ni bagwi Projatantro Divos jeta palaimani jotoni bagwi open khai rikha na bwle aphuru ni je parliament. Hingkai aphuru customary law provision rinani bagwi tongwi le tang narwkba. Narwkma karon Delhi ni borok to siya je customary law bo society, bo community ni bo achaimani raida tamo, bahai khe abul su, tamo khai, thwiphuru bahai khe palai, kaijakphuru bahai, abo to borok siya na, abo chwng se ma phunuknai. Jei karone usuk bosor, 70 bosor, 80 bosor lemani karon abono. Tabuk chwng pal khe Debbarma jara, jara je lampra wathok maninai, boni raidano ekibhabe uniformly chwng pal khe 5000, 10,000 thangwi jodi government ni thani place khai TTAADC o, naturally government to disagree ni kuno bepar ya. Asol kok khai chini bisingo dui tinta part wngma karone phan kom. Nini mote khe norokni phasing twi bo je customary law hwnwi je swimani nokni alada joma, tai oni borok twi bo joma jak kha. Na, na, joma alada ya, eki no. Swimani boi to kaisa no ble. Kaisa no. Hwnkhe tamo wngya tongkha? Wngyani karon chini bisingo oi je tini jora twi tini ang sama hai, tai khorok bwswk saka je Debbarma title no bo community hisabe official kaisa government bole TTAADC bo to, obo to songbidhan ni baire ya bole, bahai khe bo abo wngko notification khai mankha, bo abo hai khe wrong kaisa wngko Tripura hinwi kuno title no community ri mano hai de. Nwng ek number o rikha Tripura community no title. Tripura to Tripuri community se wngnai, Debbarma to Tripuri se wngnai. Abo to bhul. Hingke mo hai rok cholima karon chini bisingo unity obhab ni karone no ble. Hingke kebo to protest khaiya bo ta mwthang office. Aboni bagwi khe ADC hapang bai kok da salaikha je omo hai wngmani omono correction khalainani bagwi Khotrio somajni phaising twi. Chwng asole thik aboni notification ni loge no i je thwilai thanglaini omo twi chwng kisa bibhinno media bai tabuk involve wngma karone chwng thangmaya bo. I Kali Puja ni ulo chwng thanai. I bepare to omo to officially chwng over telephone to alochona wngkha, kintu abo office o thangwi ma salai. Sir, tei kaisa swngmung tongo ani do. Thangnai Durga Puja phuru Tripur Khotriyo Somajni Luajima bai Kathal mao no abo bo. Social media ni bisingtwi nukha, borok osa mwtai kaima se wani si mankhai. A osa mwtai kaini norok da? Tripur Khotriyo Somaj chwngbo confusion je bibhinno borok Tripur Khotriyo Somaj ni mungwi dui number e Tripur Khotriyo Somaj borok bibhinno bhabe kai, hoito kai khana, chwng khana kabo. Omo 3-4 bosor sakang oro Goria. O Goria jeta murti riwi Mandaio jeta khaimani thik abo hai. Karon dopha bai dophani bagwi ei je omo hai je mutu twiwi sombhoboto borok de kaikha ang to saimiya, Katalukma borokni kisu probab tongo, da Probi song tongo. Borok wngkha invention khainai group, abiskar khaio, somaj jeta riti niti. Chwng kha siri sitin simi je niyom raidano mani phaimano chwng mani phai. Chwng mono pal tongkha. Be tabuk Norok abono support da kha? Na, na, abo to support ni kok ya, chwng somajo chini riti raida agini simi jeta choli phaimani, chwng mono se choli nai. Omo agini simi bobo choli, murti puja. 1501 jodi chini Durgabari ni ma Durga no raja jodi palai phaima tong hakai, omo to luku palai ya ble, age raja se palaio. Chwng to kangal, jara lukurok ba chwng mani tario, raja ba kaio osa mwtai, raja mungsi tongo. Chwng to kaiya ble, obo to idani wansa rokno swrwnglai chwngbo murti rok taklaima se. Mane murti kaina tongmaya chini borok, atwi je sana. Ahaiya. Ek kothai bai. Ek kothai raja jodi osa mwtai kaimani tongkha khai chwngbo kaimano tabuk. Luku chalaba jodi raji tongkhai kai. Ani kok khe murti no support da, murti da noni support to naki wani je abo da? Support, proshno ang support wngya to nini, mane proshno da ang raji wngya nini proshno bai. Tam hinkhe je kono murti, Hindu raida o murti no puja wngya ble, God bai se puji o chwng. Twi sara wngya, jol totto se asol. Durga puja o basni yak dosta nungmani abo khe tamsa? Tola o asol je God, God o se puja wng ble. Abo khe kono ya. Abo to bajjik, kintu mul puja God o se wng. Uni, ang ekta ekdom just only for example. Ang bo satisfied ya ko answer bai. Acha, okay, thik ase. Nini puja just wait, wait, wait. Nwng mane o hani murti tangmano chaja enjoy. Chada, chaja, no, mane no bobo support khai mani se. Actually, chini hoda okra yakso sai rika, chwng abono mane accept ba support khaimani kok. Nini aro kisa tiya tongo, ang abo kiya tiya swmai mane nini bwkhao ang uansugo hani murti no abo chini raida o to tong kukri chwng tang mani nani obo hai jana. Abono ta kok ba. Main kok abono. Yes. Main kok abono. To hani murti no tei ang ekdom just kisi sa kok sai khani. Naidi chwng achai kha mani bohogo chwng. To chwng bansana bagwi mani dud chao. Dud chawi yakunwi chwng aboni yagulo khai chwng chini Tripura rajyo khai chwng mane chini je asol chamung bansano chwng khe mai. Ha? Phataro bo nini gehu mane gom ni bini ayatan moida jatiyo borok. To chwng ha, ha tamo, ei je ha, obo wngkha chini matribhumi. Ha, matribhumi hino o hano chwng. Ha, hwnkhe o je matribhumi, ha-o jodi tini chwng bansinani bagwi je chai tongmani, chini mai wngthung, gom wngthung, chini bibhinno dhoroner phol phokola, mwkhwtwng thaikwthwng wngthung, abo jodi ha-o pholiya hwnkhe chwng tamono chai bansikha wng chwng. Kaje o ha bo chini ama, chwng je jormo rimani abo chini jonom mata, abo chini ama. Hwnkhe mwtai hani murtino ta hwnwi chwng khulumna tam tongo. Hani murtino khulumna. Ekmatro suno je Bujikha, takhukni kok khe Tiprasarok wa bai jehetu chwng joto jaga chini symbolic wa culture, omono ha bai ta khakhaiba chwng ma mani. Omo proshno onek kothin, abo sohoj bo. Muloto chwng wa bai jehetu lampra wathok hindi, ingko hindi chwng palaio, even para rogo jeta chwng je mane mwtai chibrwi jeta chwng achuk rimani wa bai no achuk ri. Jodi oro jehetu rajani symbolic babe abo murti tongo, osubida kwrwi wa bai, phiyaba Durga Puja wa bai jeta nuhunoi khaimani abo katal babe teibo chalu khaina naikha khe wngmano. Phiyaba katal babe. Katal babe. Abo jodi lukurok naikha khe, kintu chini system abo kwrwi ang je saimano mote. Hani murti ni dorkar. Aro tai kaisa hani murti takhukni kok swngmani abo. Na, na, je murti bai abo chwng bwswk somporko. Je norok chini kok Tripura to ageno phunukha je Chakrakma mwtai hinwi, Omorpur, Debodamura bo. Abo astai khe prai 1500 bosor age aro murti sramjakha. Sabo sramkha ba? Abo sabo sramkha? Aro ki kunu wansa bai srampaikha? Chini borok, chini borok. Kai nwng Tiprasa wngwi saimaya hwnkhe tabuk chini durbhagyo. Chini Dhanyo Manikya Raja sramwi kwlangjak. A murti tagwi mwtai ri se bo joy wngmani. Hwnkhe to raja se chwngno kwlang thangwi chwng manna tam tongma. Hwnkhe raja jeta chwngno parampara ri kwlangkha. Nini 5000 bosorni pura proman sohokare chini soita lehar bo rajmala swi kwlangkha. Chini joto tongo. Hwnkhe chwng aro mannani tam tongo. Raja chwngno jeri kwlangkha, chwng manya. Chini ma Tripura se abo chwng manya tongnai diba. Chini choro debota chwng manya tongnai diba. Rajprasad bwskangni mairuma khuluma, jeta Lokhi Narayan hwnmani. Aboni pore tongo chini Ma Durga, aboni pore Rajbari bising tongo Chondima. Abo jotono murti ble. Hwnkhe raja ni se to chwng simi ble raja tabuk sana thangwi kwbangma totho rwmano. Bwswk bosor age aphuru se Harvard University pori phaijak rok. Tamni chini raja kwrwng ble, chini raja 1900, 1930. Aphuru se Harvard o thangwi chini Somendra, Cornell bo pori phaigra kha. Hwnkhe chwng sijak ble, chwng nukjak ble. Hwnkhe chwng abono kuno din proshno khaina se khoya. Proshno khaina khoya abono. Na, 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 na. Amtwi proshno ya jaga chini nono chwng tisa proshno khaina bo ble. Chini sob kichu totho tongmani pore chwng taisa abono swngo. Abo to. Na. Chini no chwng swngmani ble.